Sorry, sorry, sorry. Sorry ya, ya. Orang marah nggak perlu duduk. Diri juga enak, biar bisa nendang ke sana kemari. Weh, ada apa nih? Siang-siang begini nyerocos aja. Ngegonggong lo kayak bulldog. Ah, ini dia nih, kepala sukunya nih ya. Eh, ngapain tadi anak-anak lo ngeroyok anak gua? Hmm? Hah? Eh, nyak angkatnya SpongeBob. Aye kagak tahu duduk permasalahannya, aye baru bangun dari tidur. Ye, eh lu. Jangan sembarangan lu kalau ngomong. Gue tarik bibir lu, mau lu kayak selepetan. Selepetan, selepetan. Ah. Tapi Mama, Mami, ayo dikeroyok sama keluarganya Bang Karli. Pak Momon ikut-ikut. Keluarga si Karli. Emang lu Bang yang salah? Salah kenapa? Masa boneka orang dibenyak-benyakin kayak tempe penyet? Apa? Kan kagak rusak bonekanya. Oh, ih, boneka ayah saya dibilang jelek. Ya ayah bejek-bejek aja tuh bonekanya si Nining. Mau rusak juga kagak ngapa. Boneka dia ini ya. Nih, yang Mami kagak habis pikir, kenapa si Mumun pakai ikut-ikutan? Oh, ini nih, Me. Dia nantangin tuh Pak Mumun. Katanya ayah disuruh manggil Mami yang kayak buntulan. Pengungsian. Nah, oh, oh, ngatain nih, lebay, ngadunya lebay, dilebih-lebihin. Dia katanya Mami kayak buntelan. Tapi Pak Mumun kagak ngomong begitu. Apaan? Tadi juga Oma dikatain, katanya Oma kalau lewat baunya kayak landak gak mandi 3 bulan. Oh, ada belangwir datang. Ning, aku mana lo? Botol nyong-nyong. Kagak, aing mau pergi ke Ancol. Lu ikutan ngeroyok anak aing pan si Britney? Kagak, Pak. Aing mah orang baik-baik. Aing mah kagak ikut ngeroyokin, tapi ikut ngerokin ye. Terus ngapain lo kudu kabur tadi, ah? Mana temen-temen lo? Panggilin! Ah, adepin nih Pemila. Jauhlah dari perumpung. Makanya kita kudu tahu dulu duduk permasalahannya, baru marah. Sorry, sorry, sorry. Sorry ya, ya. Orang marah nggak perlu duduk. Diri juga enak, biar bisa nendang ke sana kemari. Weh, ada apa nih? Siang-siang begini nyerocos aja. Ngegonggong lo kayak bulldog. Ah, ini dia nih, kepala sukunya nih ya. Eh, ngapain tadi anak-anak lo ngeroyok anak gua? Hmm? Hah? Eh, nyak angkatnya SpongeBob. Aye kagak tahu duduk permasalahannya, aye baru bangun dari tidur. Ye, lo juga masuk harusnya pakai assalamualaikum dulu kek, ketok pintu dulu kek. Ini langsung nyerocos kayak petasan jakwe. Ya udah, sekarang lo panggilin anak-anak lo biar lo tahu duduk permasalahannya. Lo kan ya, tadi katanya kagak mau duduk. Diam lo bekicot, banyak omong lo ya. Sabar Pemila, suaranya kenceng amat kayak tuang masjid. Hati boleh panas tapi kepala tetap dingin. Gini nih, gini. Lo kira pala gue depot es, iya? Jangan mentang-mentang suami gue jarang pulang dari berlayar, keluarga lo bisa ngapa-ngapain keluarga gue. Apa maksudnya tadi ngomelin anak gue, Britney? Aye bukannya ngomelin, aye cuma nengahin doang. Kan biar kagak berantem, mereka kan cuma main boneka. Iya, Pak. Kita tuh lagi main boneka. Terus si Britney malah ngebecek-becekin boneka si Mimin sampai boneka si Mimin keseleo. Kan sakit. Jambu kelutuk, lebay lo ya. Mana ade boneka entuk keseleo? Ah, mana ade? Emang dasar aja sih lo pada sirik sama keluarga gue. Keluarga gue kan orang berada. Iya, berada di mana-mana bikin rusuh. Udah gini aja deh, Po ya. Kita kan udah pada tua. Jangan urusin deh, jangan ikut campur urusan anak-anak. Cukup bubur kacang hijau sama ketan hitam yang dicampur. Betul. Pakai sambal. Anak-anak berantem biasa, ntar juga baik lagi. Tapi gini ya, Po ya, Bang ya. Si Britney itu tadi ngadu ame aye. Dia itu diomelin ame situ, ame keluarga situ. Seumur-umur Britney belum pernah aye omelin. Jadi setiap dia diomelin, dia megap-megap. Gitu. Nah, kalau Britney kenapa-napa, lu pada mau berdua tanggung jawab, ah? Ah, itu masih Britney-nya aja yang manja. Kayak emaknya emang kayak gitu. Oh gitu ya gitu. Oke gini aja nih bang. Oh ya, mendingan keluarga empok sujud sama dia, sungkem. Hah? Sungkem. Anak aja seluduh. Ayah mah kagak hobi baca buku. Lu lupa kali naruhnya. Justin, Britney, kenapa sih? Buku ayah hilang oma, buku komik. Emang lo naruhnya di mana? Kalau ayah tahu kagak akan hilang tuh buku. Mungkin si Uun kali yang ngebenahin. Mungkin. Un? Uun? Un. Iya, Oma, ada apa sih? Orang lagi nyapu juga di depan dipanggil-panggil. Kagak tenang jadi kerjanya. Iya. Kemarin lo ngebenahin bukunya si Justin kagak? Kagak. Pan kemarin aja cuma ngebenahin tatakan umpulnya nyonya doang. Ada apaan sih nih? Katanya Justin, buku bacanya dia hilang. Katanya lupa dia naruh di mana. Apa jangan-jangan di Mbak Tuyul? Yah, Oma, Tuyul kagak demen buku bacaan. Doyannya tuh duitnya Oma. Gitu ya. Oh, atau jangan-jangan bukunya si Justin ketinggalan di rumahnya Mumun. Pan waktu itu dia main ke rumahnya si Sobri, bawa buku bacaan kan? Ketinggalan kan? Iya, kagak salah lagi. Buku bacaan lo pasti ada di Sobri. Bener. Nah dulu Oma, jangan asal nuduh. Kagak baik. Siapa sih yang ngasih makan lo? Hmm? Yang ngasih lo gaji siapa? Ngebelain si Sobri lo. Angkat kaki lo dari sini. Angkat kakinya. Iya. Kurang jelas gue ngomong. Angkat terus kaki lo sampai kiamat. Pergi malah beneran diangkat kaki lo. Minggat lo sana, keluar. Iya, buset. Cepet. Kelakuan sing kucing garong, apalagi gue lupa. Lagi deh, kelakuan sing. Waalaikumsalam. Cing, Denok. Cing, Cing mau nitipin Denok lagi ya? Iya, soalnya Cing mau ngurusin akte kelahirannya si Denok. Masa ada 10 tahun kagak jadi-jadi? Aja, Cing. Depan ketua RT. Kagak ah, Babe lu suka nyatut. Depan dulu, waktu Babe masih susah. Sekarang kan udah mendingan. Soalnya bisnis tanahnya sering go. Ah, sama aja sikap Babe lu sama sekarang. Udah ah, Enci pergi dulu ya. Yaudah, kita DJ ya. Iya. Hati-hati di jalan. Oke deh. Jadi doa restu ya, Cing. Apa itu? Dengan diiringi doa restu. Iya. Krisdayanti. Apa lagi tuh? Nyanyi. Semuanya nih, Pok Iya, Nori sama Bolot ya. Apaan Apa tuh? itu, Cing? Pemain Lena. Lu Sobri. Lu yang ngambil buku bacaan cucu aye. Iya, Pan. Yang judulnya Superman ketemu suster ngesot. Iya, Pan. Aku aja dulu. Aduh, aku aja deh lo. Kagak mah. Mana? Ah, ya Allah. Bukan si Sobri yang ngambil buku aye, Oma. Itu siapa lagi kalau bukan dia? Lu pan kemarin seharian main di rumahnya dia. Lagian lu kagak mau beli buku, ngembatnya buku orang. Oma, nuduh itu nggak baik loh. Lagian kita nggak punya tuh bakat ngembat barang orang. Iya, Oma. Bakat kita dikeluarin pas mau lebaran. Heh, itu zakat. Lawak lo. Ade. Ada singa betina keluar dari kandang. Ada apa? Odong-odong. Lu ajarin dong anak-anak lo tuh. Jangan doainnya ngembat barang orang. Lah, emang anaknya ngembat apa ya, Oma? Pak Mumun, jangan belaga pelor deh. Tuh, si Sobri ngembat buku bacaan cucu aye. Jangan-jangan situ sekongkolan deh sama dia. Iya. Si Sobri, emang lu bener ngembat itu bukunya bacaan, buku bacaannya si Justin? Ambil jabang tumbila deh, Nya. Kayak nyuri. Oma, Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Alah, nggak peduli. Pokoknya gue kagak mau tahu ya. Lu Sobri mesti ganti buku bacaan cucu aye. Gue kasih waktu 2 kali 24 jam. Kalau dalam 2 kali 24 jam lu kagak ngeganti buku bacaannya si Justin, gue laporin ke Komnas HAM. Mau? Oma, tak dulu, Oma. Tenang dulu, ini bukunya si Justin deh ketemu di Justin. Ini bukan bukunya. Iya, ketemu di mana? Di gerobak nasi. Ya, lapar kali tuh bukunya Justin. Makanya Oma jaga temboloknya, jangan asal nuduh.